Sôn am swyddi. Rôl Triniwr Gwallt. Dyma Ria Hopkins. Mae'n trin gwallt yn Gwyliwch International sy'n salon trin gwallt. Mae Ria yn mynd i ddangos ambell beth i chi mae'n gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly bant ar cart. Mae Ria yn golchi gwallt cwsmer. Mae hyn yn gwneud y gwaith torri a steilio yn haws. Nid yw torri gwallt cwsmer mor hawdd ag y gallai edrych. Rhaid i drinwyr gwallt a barbwyr ddysgu torri gwallt yn dda ac yn ddiogel. Mae angen iddyn nhw hefyd ddysgu sut i ddefnyddio'r holl offer a chyfarpar y swydd. Mae Ria yn siarad y chwsmeriad i'w helpu nhw i benderfynu sut steil gwallt y byddan nhw'n hoffi. Mae brwsio'r llawr a helpu i gadw'r salon yn lan yn rhan bwysig o'r gwaith. Mae Ria hefyd yn cymryd ei thro yn gweithio wrth ddesg y dderbynfa ac yn croesawu'r cwsmeriad, yn ogystal â defnyddio'r tyl i drin arian. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu sgwrsio a gwrando ar bobl, gweithio gyda'ch dwylo ac awgrymu steiliau gwallt ar gyfer cwsmeriad. Mae angen i chi hefyd fod yn gyfeillgar, heini ac yn actif, ac yn ymwybodol o sut gall cymegion effeithio ar wallt. Mae Ria'n hoffi'r swydd am ei bod yn mwynhau gwneud cwsmeriad yn hapus, gweithio gyda'i dwylo, a chwrdd a sgwrsio gyda phobl newydd bob dydd. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfa cymru.lliw.cymru. Noddir gan Llywodraeth Cymru.